Regla. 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 Skipta. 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 Afrita. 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 Sjómaður. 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 Villa. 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 Gildi. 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 Stofnunarinnar. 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 Máttur. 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 Krakki. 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 Heimsálfu. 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 Regla. Regla. Skipta. Skipta. Afrita. Afrita. Sjómaður. Sjómaður. Villa. Villa. Gildi. Gildi. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Máttur. Máttur. Krakki. Krakki. Heimsálfu. Heimsálfu. Myrkur. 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 Gler. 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 Stolt. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Öðruvísi.
Öðruvísi. Sauðfé. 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 Félagsleg. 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 Keppninni. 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 Vopn. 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 Dúfu. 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 Endurvinna. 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 Myrkur. Myrkur. Gler. Gler. Stolt. Stolt. Öðruvísi. Öðruvísi. Sauðfé. Sauðfé. Félagsleg. Félagsleg. Keppninni. Keppninni. Vopn. Vopn. Dúfu. Dúfu. Endurvinna. Endurvinna. Staða. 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 Ljón. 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 Loka. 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 Kostningar. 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 Uppáhalds. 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 Kipper. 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 Ár. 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 Dögun. Dögun.
Dögun. Dögun. Einstakt. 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 Rulla. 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 Staða. Staða. Ljón. Ljón. Loka. Loka. Kostningar. Kostningar. Uppáhalds. Uppáhalds. Kipper. Kipper. Ár. Ár. Dögun. Dögun. Einstakt. Einstakt. Rúlla. Rúlla. Nema. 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 Ráðgáta. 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 Veikur. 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 Steik. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hvolpur. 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 Þétt. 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 Skell. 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 Ski. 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 Tilraun. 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 Nema. Nema. Ráðgáta. Ráðgáta. Veikur.
Veikur. Steik. Steik. Aftur á bak. Aftur á bak. Hvolpur. Hvolpur. Þétt. Þétt. Skell. Skell. Ský. Ský. Tilraun. Tilraun. Umhverfi. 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 Vaskur. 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 Baka. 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 Ömurlegt. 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 Sitja. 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 Vöxtur. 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 Verkfræðingur. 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 Fljóta. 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 Fylla. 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 Efni. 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 Umhverfi. Umhverfi. Vaskur. Vaskur. Baka. Baka. Ömurlegt. Ömurlegt. Sitja. Sitja. Vöxtur. Vöxtur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Fljóta. Fljóta. Fylla. Fylla. Efni. Efni.
Sigla. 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 Svo. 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 Hringja. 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 Skynsamlegt. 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 Útlínur. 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 Minnstur. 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 Guðrækni. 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 Kanna. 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 Sturtu. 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 Emerald. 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 Sigla. Sigla. Svo. Svo. Hringja. Hringja. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Útlínur. Útlínur. Minnstur. Minnstur. Guðrækni. Guðrækni. Kanna. Kanna. Sturtu. Sturtu. Emerald. Emerald. Austur. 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 Athygli. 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 Gæði. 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 Meðsli. Meðsli. Meðsli.
Meðsli. Passa. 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 Alvarlegt. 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 Þekki. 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 Úlfur. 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 Deila. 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 Skjár. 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 Austur. Austur. Athygli. Athygli. Gæði. Gæði. Meiðsli. Meiðsli. Passa. Passa. Alvarlegt. Alvarlegt. Þekki. Þekki. Úlfur. Úlfur. Deila. Deila. Skjár. Skjár. Ástand. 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 Tilgangur. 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 Kylfu. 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 Kabli. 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 Aðlandi. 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 Vettvangur. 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 Sársauki. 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 Dýr.
Nú. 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 Þörf. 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 Ástand. Ástand. Tilgangur. Tilgangur. Kylfu. Kylfu. Kabli. Kabli. Aðlandi. Aðlandi. Vettvangur. Vettvangur. Sársauki. Sársauki. Dýr. Dýr. Nú. Nú. Þörf. Þörf. Gelta. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Leikskóli. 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 Neðanjörðarlest. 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 Láta. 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 Lítra. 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 Kveti. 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 Þjórfje. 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 Gameskip. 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 Heiðarleiki. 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 Gelta. Gelta. Koma á fót. Koma á fót. Leikskóli. Leikskóli. Neðanjörðarlest.
Neðanjörðarlest. Láta. Láta. Lítra. Lítra. Hveiti. Hveiti. Þjórfé. Þjórfé. Geimskip. Geimskip. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Málmur. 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 Undrandi. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Standa. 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 Á. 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 Menga. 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 Klefi. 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 Skáldsaga. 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 Erðafræðilega. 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 Orka. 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 Málmur. Málmur. Undrandi. Undrandi. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Standa. Standa. Á. Á. Menga. Menga. Klefi. Klefi. Skáldsaga. Skáldsaga. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Orka. Orka. Hæpni. Hæpni.
Hæpni. Hæpni. Unsa. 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 Hljóður. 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 Röð. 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 Ómskoðun. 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 Og. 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 Upphrópunar. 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 Eiturlyf. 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 Dýragarðinum. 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 Stuðningur. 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 Hæpni. Hæpni. Unsa. Unsa. Hljóður. Hljóður. Röð. Röð. Ómskoðun. Ómskoðun. Og. Og. Upphrópunar. Upphrópunar. Eiturlyf. Eiturlyf. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Stuðningur. Stuðningur. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Öldungur. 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 Djúft. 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 Misskilja. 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 Örugglega.
Örugglega. Örugglega. Örugglega. Hár. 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 Svara. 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 Vellinum. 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 Til. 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 Vilt. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Öldungur. Öldungur. Djúft. Djúft. Miskilja. Miskilja. Öruglega. Öruglega. Hár. Hár. Svara. Svara. Vellinum. Vellinum. Til. Til. Vilt. Vilt. Sjá. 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 Reikistjarna. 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 Heimurinn. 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 Prófessor. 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 Blöytur. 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 Hvorki. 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 Útsending. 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 Sjúkdómar. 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 Sjúkdómar.
Punt. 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 Tobak. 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 Sjá. Sjá. Reikistjarna. Reikistjarna. Heimurinn. Heimurinn. Prófessor. Prófessor. Blautur. Blautur. Hvorki. Hvorki. Útsending. Útsending. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Punt. Punt. Tóbak. Tóbak. Framleiðandi. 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 Kurteis. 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 Superman. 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 Tákna. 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 Hljómtæki. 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 Opinber. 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 Gjöf. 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 Kafbátur. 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 Sveifla. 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 Efst. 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 Framleiðandi. Framleiðandi. Kurteis. Kurteis. Superman. Superman. Tákna.
Tákna. Hljómtæki. Hljómtæki. Opinber. Opinber. Gjöf. Gjöf. Kafbátur. Kafbátur. Sveifla. Sveifla. Efst. Efst. Alveg. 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 Saltur. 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 Sendingu. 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 Heimsækja. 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 Skafa. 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 Dauða. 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 Þumalfingur. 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 Arkitekt. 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 Varlega. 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 Meðlimur. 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 Alveg. Alveg. Saltur. Saltur. Sendingu. Sendingu. Heimsækja. Heimsækja. Skafa. Skafa. Dauða. Dauða. Þumalfingur. Þumalfingur. Arkitekt. Arkitekt. Varlega. Varlega. Meðlimur. Meðlimur. Fyrirvara. Fyrirvara.
Fyrirvara. Fyrirvara. Ætla. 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 Herferð. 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 Klukka. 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 Borð. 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 Villtur. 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 Sorp. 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 Alvöru. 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 Gestgjafi. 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 Neta. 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 Fyrirvara. Fyrirvara. Ætla. Ætla. Herferð. Herferð. Klukka. Klukka. Borð. Borð. Villtur. Villtur. Sorp. Sorp. Alvöru. Alvöru. Gestgjafi. Gestgjafi. Neta. Neta. Háskóli. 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 Eia. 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 Klukkustund. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Lítið.
Lítið. Lítið. Lítið. Hugmyndafræði. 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 Líffæri. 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 Fyrirfram. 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 Deyð. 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 Háskóli. Háskóli. Eyja. Eyja. Klukkustund. Klukkustund. Í alvöru. Í alvöru. Lítið. Lítið. Einn. Einn. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Líffæri. Líffæri. Fyrirfram. Fyrirfram. Deyð. Deyð. Álfur. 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 Pilla. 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 Fótur. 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 Fylgja. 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 Passavandi. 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 Blöðru. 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 Myndavél. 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 Roller. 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 Roller.
Tilni. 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 Andaðu. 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 Álfur. Álfur. Pilla. Pilla. Fótur. Fótur. Fylgja. Fylgja. Passavandi. Passavandi. Blöðru. Blöðru. Myndavél. Myndavél. Rólar. Rólar. Tilni. Tilni. Andaðu. Andaðu. Líka. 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 Könguló. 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 Hirðir. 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 Alþingi. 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 Framtíð. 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 Jarða. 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 Bundin. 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 Misnotkun. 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 Vegfarandi. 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 Undirrita. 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 Líka. Líka. Könguló. Könguló. Hirðir. Hirðir. Alþingi.
Alþingi. Framtíð. Framtíð. Jarða. Jarða. Bundin. Bundin. Misnotkun. Misnotkun. Vegfarandi. Vegfarandi. Undirrita. Undirrita. Setja. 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 Skrýmsli. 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 Hraður. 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 Meðvitað. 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 Trúverðug. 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 Ræða. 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 Froskur. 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 Tæki. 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 Neðst. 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 Þjást. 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 Setja. Setja. Skrýmsli. Skrýmsli. Hraður. Hraður. Meðvitað. Meðvitað. Trúverðug. Trúverðug. Ræða. Ræða. Froskur. Froskur. Tæki. Tæki. Neðst. Neðst. Þjást. Þjást. Dauður. Dauður.
Dauður. Dauður. Súrefni. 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 Frá. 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 Krukku. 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 Smetla. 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 Meiða. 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 Allt. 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 Tegund. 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 Öskra. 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 Prinskessa. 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 Dauður. Dauður. Súrefni. Súrefni. Frá. Frá. Krukku. Krukku. Smetla. Smetla. Meiða. Meiða. Allt. Allt. Tegund. Tegund. Öskra. Öskra. Prinskessa. Prinskessa. Skilaboð. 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 Bónus. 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 Samvinnu. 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 Kvarta. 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 Fólk.
Folk. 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 Óþolin. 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 Bros. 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 Bith. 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 Sulta. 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 Skór. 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 Skilaboð. Skilaboð. Bónus. Bónus. Samvinnu. Samvinnu. Kvarta. Kvarta. Fólk. Fólk. Óþolin. Óþolin. Bros. Bros. Bið. Bið. Sulta. Sulta. Skór. Skór. Sjávar. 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 Hlusta. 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 Áhugamál. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Körfubolti. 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 Mengun. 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 Vélmenni. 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 Blóð. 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 Blóð.
Ríða. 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 Leiðtogi. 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 Sjávar. Sjávar. Hlusta. Hlusta. Áhugamál. Áhugamál. Skipta um. Skipta um. Körfubolti. Körfubolti. Mengun. Mengun. Vélmenni. Vélmenni. Blóð. Blóð. Ríða. Ríða. Leiðtogi. Leiðtogi. Ferðamaður. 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 Saman. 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 Ken. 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 Hönnun. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Krabbi. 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 Verkfræði. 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 Dýrmætur. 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 Kenna. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Ferðamaður. Ferðamaður. Saman. Saman. Ken. Ken. Hönnun.
Hönnun. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Krabbi. Krabbi. Verkfræði. Verkfræði. Dýrmætur. Dýrmætur. Kenna. Kenna. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Það. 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 Hjálm. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Hátíð. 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 Apa. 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 Vel. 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 Samina. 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 Skóla. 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 Nutta. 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 Hjónaband. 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 Það. Það. Hjálm. Hjálm. Vísa til. Vísa til. Hátíð. Hátíð. Apa. Apa. Vel. Vel. Samina. Samina. Skóla. Skóla. Nutta. Nutta. Hjónaband. Hjónaband. Gera. Gera.
Gera. Gera. Bjarga. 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 Takmörk. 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 Ævintýri. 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 Stormur. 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 Hljóðnemi. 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 Samstarfsaðili. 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 Gróft. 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 Skína. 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 Nauðsynlegt. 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 Gera. Gera. Bjarga. Bjarga. Takmörk. Takmörk. Ævintýri. Ævintýri. Stormur. Stormur. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Gróft. Gróft. Skína. Skína. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Sýnisort. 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 Skartgripir. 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 Húð. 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 Kallaður. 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 Breyting.
Breyting. Breyting. Breyting. Olusk. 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 Ímyndunarafl. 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 Hrista. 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 Bók. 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 Fyrirkomulag. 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 Sýnisort. Sýnisort. Skartgripir. Skartgripir. Húð. Húð. Gallaður. Gallaður. Breyting. Breyting. Olusk. Olusk. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Hrista. Hrista. Bók. Bók. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Þorp. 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 Kvort. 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 Flugmaður. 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 Hætt. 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 Lífið. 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 Fluga. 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 Umrita. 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 Þú. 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 Þú.
stock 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 hetla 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 Thorpe. Thorpe. Kvost. Kvost. Flugmaður. Flugmaður. Hætt. Hætt. Lífið Lífið Fluga Fluga Umrita Umrita Þú Þú Stökk. Stökk. Hilla. Hilla. Blása. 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 Greiði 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 lykt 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 Skýjakljúfur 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 Skelfilegt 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Vefja. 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 Renna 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 setning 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Blása. Blása. Greiði. Greiði. Lykt. Lykt. Skýjakljúfur.
Skýjakljúfur. Skelfilegt. Skelfilegt. Annað hvort. Annað hvort. Vefja. Vefja. Renna. Renna. Setning. Setning. Við hliðin á. Við hliðin á. Aðskilja. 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 Mannfjöldi. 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 Aðskilnaður. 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 Þyrla. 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 Járn. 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 Viðskiptavinur. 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 Byssu. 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 Tengingi. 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 Vísindaleg. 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 Aðskilja. Aðskilja. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Þyrla. Þyrla. Járn. Járn. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Byssu. Byssu. Tengingi. Tengingi. Bí. Bí. Vísindaleg. Vísindaleg. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri.
Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Af. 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 Íbúa. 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 Snúa. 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 Náttúrulegt. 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 Hált. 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 Svar. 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 Ósammála. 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 Veðurfar. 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 Hefðbundin. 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 Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Af. Af. Íbúa. Íbúa. Snúa. Snúa. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Hált. Hált. Svar. Svar. Ósammála. Ósammála. Veðurfar. Veðurfar. Hefðbundin. Hefðbundin. Vitlaus. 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 Snara. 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 Hugsa. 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 Fyndið. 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 Frammistaða.
Frammistaða. Frammistaða. Frammistaða. Saga. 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 Fangelsi. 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 Verð. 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 Nákvæmlega. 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 Bank. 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 Vittlös. Vittlös. Snara. Snara. Hugsa. Hugsa. Fyndið. Fyndið. Frammistaða. Frammistaða. Saga. Saga. Fangelsi. Fangelsi. Verð. Verð. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Bank. Bank. Kvittun. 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 Leiðangur. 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 Vináttu. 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 Blaða. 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 Verkefni. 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 Nöyt. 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 Stanker. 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 Sönnun. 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 Sönnun.
Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Máltíð. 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 Kvittun. Kvittun. Leiðangur. Leiðangur. Vináttu. Vináttu. Glaða. Glaða. Verkefni. Verkefni. Naut. Naut. Stangir. Stangir. Sönnun. Sönnun. Benda á. Benda á. Máltíð. Máltíð. Fæðing. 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 Rétt. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Grass. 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 Verja. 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 Fallíf. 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 Samband. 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 Þjóta. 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 Bjóða. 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 Fæðing. Fæðing. Rétt. Rétt. Um. Safna saman.
Sapna saman. Gras. Gras. Verja. Verja. Fallhlíf. Fallhlíf. Samband. Samband. Þjóta. Þjóta. Bjóða. Bjóða. Einkennandi. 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 Innbyggður. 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 Skarpur. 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 Teikna. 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 Eftirfylgni. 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 Hringur. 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 Neikvætt. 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 Skólastjóri. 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 Armur. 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 Árangur. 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 Einkennandi. Einkennandi. Innbyggður. Innbyggður. Skarpur. Skarpur. Teikna. Teikna. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Hringur. Hringur. Neikvætt. Neikvætt. Skólastjóri. Skólastjóri. Armur. Armur. Árangur. Árangur. Fjórðungur. Fjórðungur.
Fjórðungur. Fjórðungur. Ljómandi. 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 Hækka. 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 Meir. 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 Læknir. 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 Hæll. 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 Aðstoð. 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 Undra. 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 Forvitin. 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 Skoðun. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Ljómandi. Ljómandi. Hækka. Hækka. Meir. Meir. Læknir. Læknir. Hæll. Hæll. Aðstoð. Aðstoð. Undra. Undra. Forvitin. Forvitin. Skoðun. Skoðun. Búnaður. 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 Lúa. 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 Yfirborð. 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 Pakki. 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 Drög.
Drög. Drög. Drög. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Skáp. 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 Rust. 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 Veitingastaðar. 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 Ríkisborgari. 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 Búnaður. Búnaður. Lúa. Lúa. Yfirborð. Yfirborð. Pakki. Pakki. Drög. Drög. Einbeita sér. Einbeita sér. Skáp. Skáp. Rust. Rust. Veitingastaður. Veitingastaður. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Snúningur. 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 Áfram. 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 Hrísgrjón. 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 Tá. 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 Handrit. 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 Upp. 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 Grím. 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 Rólegur. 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 Rólegur.
Vinna. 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 Sprengja. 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 Snúningur. Snúningur. Áfram. Áfram. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Tá. Tá. Handrit. Handrit. Upp. Upp. Grím. Grím. Rólegur. Rólegur. Vinna. Vinna. Sprengja. Sprengja. Stimpill. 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 Viðskipti. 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 Skipa. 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 Etja. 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 Kunn. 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 Alþjóðlegt. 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 Dós. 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 Varð. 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 Kynlíf. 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 Vinnustofa. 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 Stimpill. Stimpill. Viðskipti. Viðskipti. Skipa. Skipa. Etja.
Hetja. Kunn. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Dós. Dós. Varið. Varið. Kynlíf. Kynlíf. Vinnustofa. Vinnustofa. Bílun. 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 Syngja. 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 Hellir. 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 Erfiðleikar. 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 Virðast. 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 Hlutverki. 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 Viðauka. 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 Skilyrði. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Sap. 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 Bílun. Bílun. Syngja. Syngja. Hellir. Hellir. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Virðast. Virðast. Hlutverki. Hlutverki. Viðauka. Viðauka. Skilyrði. Skilyrði. Minna á. Minna á. Sap. Sap. Flak. Flak.
Flak. Flak. Klon. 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 Enkin. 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 Vanrækslu. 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 Hjól. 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 Von. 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 Hætta. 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 Hanski. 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 Antvarpa. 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 Flak. Flak. Klon. Klon. Engin. Engin. Vanrækslu. Vanrækslu. Hjól. Hjól. Von. Von. Hætta. Hætta. Hanski. Hanski. Antvarpa. Antvarpa. Hvað. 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 Samþykkja. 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 Temja. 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 Útskrifast. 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 Læsa.
Læsa. Læsa. Læsa. Sammála. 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 Bifreið. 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 Eiginmaður. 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 Lengur. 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 Ól. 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 Hvað? Hvað? Samþykkja. Samþykkja. Temja. Temja. Útskrifast. Útskrifast. Læsa. Læsa. Sammála. Sammála. Bifreið. Bifreið. Eiginmaður. Eiginmaður. Lengur. Lengur. Ól. Ól.